أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб мажлис данде руссин къабул гьабеги, азар-азар квеша мажлисазе кафаралъун гьабеги, нилъер хваразул мунагьал чурулеб, нилъер цинги район, Дагъистанго, цинги питна, къварилъи, балаласа цӀуниялъе сабаблъун бугеб данделъилъун гьабеги. Гьанже дица рехсе гьабила цо дагьабго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинаб букӀараб сабру, кинаб букӀараб цинги хӀилму, гьел ахлакъаздасан цо дагьаб рехсе гьабила. Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, киналниги ахлакъалги жинда рихьун, цинги цо дов кашиш абулев вуха, дов Зайд ибну СунгӀат букӀан ккола гъоса цӀар. Гьес абулеб буго, Тавраталде жив ваккараб мехалъ, Тавраталда нилъер аварагасул рехсаралщинал хасиятал жинда рихьулел ругила гьесулъ, цо хасият бугила жинда бихьичӀеб. Гьелъул хӀалбихьизе къваригӀун бугила жиндие аварагасулилан абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес, гьев кашишас гӀемер аварагасда цадахъ вукӀун балагьулеб букӀуна гьаб хасият бугищ аварагасулъилан абун. Цинги гъоб щиб хасият? Гъоб буго аварагасул хӀилму ццималдаса цебе ккарав, жиндир хӀалимлъи ццин бахъиналдаса цебе ккарав вукӀунилан абураб. Гьанже цо къоялъ гъодин авараг вукӀаго вачӀун аварагасухъе гӀарабияв, цо гӀалхул гӀарабиявха, жиндие гӀарац кьейилан. Цинги гӀарац кьейилан вачӀараб мехалъ гъо аскӀов вукӀарав гъо Зайдица абула, майила жиндица кьейила, аварагасухъ гӀарац букӀинчӀо гъосие кьезе, майила жиндица кьолеб бугила гӀарац, налъутӀа дуда тӀадхъанха, аварагас жиндие бецӀизе букӀине жиндица кьейила гьесухъейилан абун. Кьола 80 мискъал гӀарцул. Цинги гъолдаса хадуб заманги цӀан букӀуна, пуланаб къоялде нахъвуссинабизеха. Гьанже жеги кӀиго-лъабго къо цӀараб заманалъул букӀаго вачӀуна гьагъав кашиш, аварагасухъеги вачӀун, цинги аварагасда цевеги чӀун абула гъос, цинги жиндица духъе кьун букӀараб гьагъаб гӀарац налъи нахъе кьейилан. Аварагас абулев, жеги нилъер заман лъугӀичӀел гурила, дуца хехго тӀалаб гьабулеб буго гури гьеб абун. Гъос абулев буго нужилан, цинги ахӀдезе вагъизе лъугьунев вуго гъов, нуж ГӀабдулмутӀалибил лъимал, цинги налъуе квешал чагӀи, гӀадамазда зулму бугел чагӀи абун, аварагасде ахӀдезе лъугьанила гьев. АхӀдон чӀечӀила гьев, тӀад букӀараб жиндирго ретӀелги босун, аварагасул горбодаги бан, гӀанкъизе авараг цинги данде къазе лъугьанила гъов. Гьагъаб заманаялъ аскӀов вукӀуна аварагасда ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъоб тӀехьалда хъвалеб буго, ГӀумар асхӀабасул цинги бералила гьобо гӀадин хенезе лъугьанила, къватӀи кӀанцӀизе хӀадурун рукӀанила гӀемер гъосда бахъараб ццималъ. Гъос къватӀибе хвалченги бахъун абулев жинца гьасул габур къотӀилищила авараг, гьав мунафикъасулилан, гьав къосарав чиясулилан абун. Авараг велъулев, хьимулев вуго. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ле ГӀумарила, дуца бецӀейила гьасе гьагъаб 80 мискъал дуца кьейила, гъолда тӀадеги дуца жеги 20-ги кьейила гьасе. Вахъ, гъос абулеб 80 гуро инчӀеб мехалъ, тӀаде вачӀун ахӀдезе ахӀдон гьабгощинаб жоги гьабун, эсие тӀадеги жеги 20 мискъал сундухъила кьолеб бугеб бичасул авараг. ГӀумариде абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб 20 мискъал бугила дуца гьев хӀинкъизавуралъухъ. Гьагъадин аварагас абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъаб бакӀалда шагьадат битӀула кашишас. Гьагъасде якъинлъана, гъосие тӀубана, аварагасул киналго хасиятал рихьана гъосда. Шагьадатги битӀун гьагъав исламалде вачӀуна, гьагъав вачӀиналдалъун гьагъасул агьлу-хъизанги гьагъасда сверухъ рукӀаращинал чиги исламалде рачӀана. ХӀисабе нилъеца цинги аварагасул дагӀват, аварагасул цинги букӀараб сабру, хӀалимлъи. Гьагъаб хӀалимлъиялъе гӀоло, цинги гьагъал чи я нуж исламалде рачӀайил абичӀо, я цинги гъозие хӀинкъи кьечӀо, добровольно жалго гьагъаб хасияталъ тӀаде цӀана гъол, исламалде цӀана, ахӀана гъол. Гьанже цоги нилъеца хӀисаб гьабе, аварагасул букӀараб сабру, аварагас цинги гьеб гӀадамазул зарал-къварилъиялде сабру гьабулеб букӀараб куцалъул, аварагасда сверухъ рукӀанил абулеб буго 300 мунафикъ. Бихьинчиги, 170 чӀужугӀадангиха. Гьебгощинал чи рукӀанила аварагасда сверухъ, тӀасан загьиралда иманги лъурал, аварагасда цере щвараб мехалъ хӀел-хӀедулел, берцинго цере, цинги гъоси рокьи-рокьила гӀадин жарицун цереги чӀолел, гьагъав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугъ барабго, гьагъав какулел, гьагъасде хьандолел, батанщина зарал нахъасан гьабулел. Гьагъадин гьагъал рукӀананиги, аварагас Аллагьасда гьарулеб букӀана гьагъазул мунагьал чури гьазда тӀаса лъугьа абунха. Гьагъадин гьагъаб зарал гьабулеб букӀананиги, тӀасан Аллагьасул рахъаласан аят рещтӀинегӀан, цинги гьел мунафикъзабазул мунагьал чуруларил абун аят рещтӀинегӀан аварагас гьагъазе дугӀа гьабулев авараг чӀечӀо. Гьагъадин мунафикъзаби рукӀин лъананиги, зарал гьабулеб букӀананиги. Гьанже гьагъал мунафикъзабазул бетӀер вукӀана Убайюл ГӀабдулла абун, хазражазул чи вукӀана, мунафикъзабазул бетӀерха гьагъазул. Гьагъав цинги унтараб мехалъ, хвалил унти чӀвайдал, гъос абулеб буго, гъос гьарулеб буго, живила авараг, цинги аварагасул гурдиялда гъорлъ гьукъейила, жиндие мусруялъе аварагасул гурди байила абун. ХӀисаб гьабе нилъеца. Гъосда лъалеб бугоха, гъосда лъалеб бугониги гъо жаниб бугеб, цинги чӀухӀиялъги, цинги жиндир азалалда бугеб Аллагьасул хӀукму-къадаралъги виччачӀо гъо исламалде. АсхӀаб лъугьинчӀо гъосулха. Цинги аварагас гьагъаб жиндир гурде балеб буго гъосда мусруялъе, гьагъадин вукӀанигиха. Хадуб гъосде жанаизалъул как балеб мехалъ, гьаб буго нилъеца кӀвар гьабизе кколеб жо. Жанаизалъул как балеб мехалъ, васас тӀалаб гьабула гъо чиясул, жиндир инсуде жанаизалъул как байилавунха. ХӀакъикъаталда гъосул вас вукӀуна кутакалда лъикӀав аварагасул цевеси асхӀаб вукӀуна. Гьанже гьав жанаизалъул как базе авараг цеве араб мехалъ ГӀумарица нахъе цӀалев вукӀуна, багейила гьев мунафикъ вукӀин дуда лъаларищил абун. Бугонаниги аварагас гӀин тӀамичӀо ГӀумарил рагӀиялъухъ, щай аварагасда хадуб гъолда жаниб бугеб маслахӀатги, аварагасул цинги сиясатги букӀиналъ. Аварагас гъосде как бала, хадусан как баги абун амру Аллагьасул рахъаласан аят рещтӀинегӀан. Гьагъасде аварагас как баялдалъунил абулеб буго, 1000 чи исламалде вачӀанила. Гьел жугьутӀазул, цинги гьезул, гьал чагӀазул аварагас гьаб как баялдалъун гьагъаб 1000 чи исламалде вачӀанила, хӀисаб гьабе нилъеца. Гъодинаб жо жакъа нилъеги букӀунеха. Жакъа нилъецаги бусурбабил абун, цинги муридзабил абун ругел нилъецаги, нилъер берцинал тӀабигӀатал, ахлакъал рихьизарунани, нилъер рахъалде капурзаби рачӀуна. ГьечӀона нилъеца, нилъер гьаб согӀлъиги, хъачӀлъиги, цо гьитӀинабни нилъеда аскӀоб гьабураб зарал хӀехьонгутӀиги, данде гьабизе нилъ хӀалтӀиги гьеб жоялъ, цинги нилъехъ балагьун ислам босулеб хӀал гьечӀоха. Гьанже цойгиги аварагасул тӀасалъугьиналъул рехсей гьабулаго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Макка бахъанаха. Къуватги щун, Аллагьасул хӀукму-къадаралдеги щун, цинги Макка бахъараб мехалъ, аварагас абула асхӀабзабаздеха, доба Маккаялда жанире лъугьараб мехалъ ахӀизе чи тӀамула, хӀарамалде жанив кӀанцӀарав чиги нужер тархъарал руго, гъосиеги зарал букӀине гьечӀо. Гьединго Маккаялъул хан вукӀана Абу Суфьянил абун, гъо Абу Суфьяне цо дагьаб кӀодолъи гьабун гӀадин, аварагас абула Абу Суфьянил рокъове кӀанцӀарав, гьесда аскӀове кӀанцӀарасеги зарал гьабизе гьечӀо. Гьединго данде рахъинчӀого нуцӀаги къан рокъов чӀарасеги зарал букӀине гьечӀо. Гьедин асхӀабзабазеги лъазабун букӀуна, данде рахъун рагъ гьабизе лъугьичӀонани нужеца хвалчен къватӀиб бахъугилавун. Маккаялда жани унаго, цинги щибаб тухумалъул къукъадул бетӀерги гьавун, байрахъги кьун жани унаго, цинги Халид асхӀабасул боялда данде рачӀун, Бакрулал абулеб цо тухумал чагӀаца байбихьула рагъ гьабизе, гьукъизе Халид асхӀаб Маккаялда жанивеха. Гьагъа бакӀалда цинги гъоз бахъун бугелъул хвалченцин дол мушрикиназ, рагъги гьабун, данде гьазги рахъун, 24 чи чӀвала гъозул, Бакрул абулеб гьал тухумалъул 24 чиги чӀвала, ункъго чи гьав Халид асхӀабасул бусурбабазулги чӀвала. Гьагъаб хабар лъала аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас витӀула чапар Халидихъе, цинги гьеб рагъ чӀезе тейил абун. ХӀисабе нилъеца Аллагьасул хӀукму битлъунеб бугеб куц, гьагъав чапарги витӀун Халидида рагъ те абулеб амру, тоге абун гӀадин рагӀула, къотӀи битлъунаро гьагъав чапарасул, рагъ те абураб амру тоге абун бичӀчӀизабула гъо Халидидаха. Дальшеги рагъун 70 чи дозул чӀвараб мехалъ, гьанже кӀола гьагъав чапарасда рагъ те абураб Аллагьасул амру гьагъаб гъосухъе щвезабизе. Гьагъа буго, цинги гьагъа бакӀалда Аллагьасе, цинги Аллагьас, аварагас абураб жо гъосда рагӀизабуна, Аллагьасе гьагъал чагӀи чӀвазе рокьун букӀиналъ, чӀваги абураб жо чӀвай абун бичӀчӀизабуна гъоза. Цинги аварагасда хадусан гъоб кинабго илъан авараг кутакалда разилъанил абулеб буго. Гъо чапар ахӀун, гъосда амуха дуца кин абура гъоза. Гъос бицунеб буго жиндир мацӀ битлъинчӀо гьагъазда рагъ те абун абизе. Гьанже гьав Макка бахъараб къоялъ цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дол дандеги гьарун гъозе абулеб буха: «Я маъшара Къурайшин, я къурайшиязул жамагӀатилаха, цинги нужеда щибила жиндир рахъалъ ракӀалде кколеб? Нужеца ракӀалде щвезабейила жиндие гьабунщина заралги, жиндие гьабураб къварилъиги гьанже нужеца цебе чӀезе гьабейила», – абун. Дунияла, цинги нилъеца пикру гьабун, нилъеха бицун бажарулеб зарал-къварилъи аварагасе гьабичӀо. Цинги аварагасе тӀаде хъураб жоялъул гӀодоро доб унгьимес рехунги, зазбанги, гӀанкъизе лъугьунги, чӀвазе лъугьунги авараг къокъа хӀасил нилъеда лъалаха Маккаялдаса къоди тӀуризавунаха гьез. Гьанже дуе жани щун, къуватги щун, Макка бахъараб къоялъ аварагас гьикъулев гъозде, гьанже нужер щиб пикрийила жиндир хӀакъалъулъ бугеб? Гьанже ракӀалде щвезабейила нужеца жиндие гьабурабщинаб. Гьагъа мехалъ халкъ гӀенеккун чӀола, сихӀ къотӀун чӀола, бажаруларо, батуларо гъозул аварагасда данде кьезе жаваб. Гьанже гьагъа бакӀалда дозда гъорлъан кӀалъала Сугьайл абурав чи, дов вукӀуна кутакалда гӀакъилав чи, дос абулев вуго Сугьайлицаха: «Дуца жидер пикри бугила дур хӀакъалъулъ дуца жидее лъикӀлъи гьабилин, дуца жидеда гурхӀел гьабилин, дуца жидеда цӀоб лъелин», – абун. Щай абунани мун Аллагьас рахӀматлъун витӀарав авараг вугелъул. Гьеб пикри бугила, мун вугила жидер вацги, вацасул васги. Гьагъадин гъоз абураб мехалъ, аварагасул цинги берцинал бераздаса чвахун магӀу бачӀанила гӀодобе. Мегеж бичулеб хӀалалъ магӀу чваханила, цинги аварагас абулеб буго, жиндица жакъа нужеда абилила Юсуф аварагас, гӀалайгьиссалам, вацазде абураб. Нуж жакъа тархъарал руго, нуж жакъа эркен гьарурал руго, абунила аварагасха. Цинги гӀемер рохиялъил абулеб буго дол мушрикинал, дол цинги къурайшиязул дозул лъугьанила, хабалъа тӀаде рахъинарура хӀисаб лъугьанила гъозул. ЧӀаго гьарура хӀисаб лъугьанила дозул. Цинги гьединаб тӀаса лъугьин букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьеб нилъее жакъа, нилъецаги ццин бахъараб мехалъги, нилъеда аскӀов чияца зарал гьабураб мехалъ, къварилъи гьабураб мехалъги, ракӀалде щвезабизе лъикӀ букӀина нилъееха. Нилъее мисал вуго аварагха. Жи гӀемер халат гьабун кӀалъазе чагӀиги ругелъул, цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀа щолездасан, цинги гьесул умматалъул тӀаде рахъунесан гьаригиха нилъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.